Тамалакаан нэһилиэгин кэнниттэн Егор Борисов Бүлүү улууһугар психоневрологическай интернат дьиэ үлэтин билистэ. Билигин манна сүүстэн тахса киһи икки корпуһунан олорор, ол гынан баран эргэ мас тутуулар ханнык да баһаарынай ирдэбилгэ эппиэттээбэттэр. Онон психоневрологическай интернат дьиэ эмчиттэрэ саҥа таас тутууну туруорустулар, саҥа тутуу 105 миэстэлээх буолуохтаах. Сами тура вопроспут корпус, потому что баллаана бу мас дьиэ хэттуон үс сыллаах уонна аҕыс сэттэ сыллаах тутуулар эргэрдилэр, инньэ гынан таас дьиэ тутуута. Оттон былаан быһыттан 105 миэстэ буолуохтаах, билигин болу 105 миэстэ 107 ыарыһахтаахпыт. Биһи программаҕа оттон киирбиппит инники, онтон балла бу хаччы суоҕунан сибээстээн программаҕа баарбыт дьиҥинэн туох бу проектно-сметная документацията оҥоһуллуохтаах. Онтон бүтэрин кэтэһэбит, наһаа уһуннук оҥоһуллар эбит, оказывается, потому что былаана үс ый оҥоһуллуон наада, онтон экспертиза ааһыан наада, онон уһун баайтык барар эбит. Онтон атак прокуратура уонна баһаарынай биһигини оттон сотору-сотору хабаары хаайаллар мас дьиэ олордоҕут диэн.